Tenget kalangan dini, busan. Tawangé nyamané pesu. Ayo, nah, kamu nak. Ada masalah apa? Sing coba ngorta biasa. Ngoyong lu, bin boleh sabuk aja. Mana bin-bin pok kan? Weh, hebat semua semeton titiang saking pengalaman luar biasa. Mula tenget kalangan dini, busan. Tawangé nyamané pesu. Ayo, nah, kamu nak. Nah, saudara, bang, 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 bang. Ya paling ya. Oke. Ada masalah apa? Sing coba ngorta biasa. Nah. Mana, bang, bang, bang? Mana? Mana, bang? Oh. Karena ada bangké busan. Mana, bang, bang, bang? Wih, itu mara bersih san cicingé to. Luungan jeneng cicingé, kén luung jeneng iseng apa? Sing dadi nak cicing pinaka Sang Hyang Taksu, maka nunas ring semeton Bali, jangan suka makan daging anjing karena kita sudah mulai kehilangan bentuk kasih sayang. Cicing to nak Sang Hyang Taksu seken Sang Darma Wangsa kesuargan cicing ada. Pangumedian Sang Hyang Scooby-Doo. Makanya cicing tu buron paling paek kén jelema. Jelema biasa ngubuh lelipi sing bani pules lelipi, bisa amah. Jelema ngubuh miong sing bani pules miong, bisa asma. Jelema ngubuh kedis sing bani pules kedis. Kecuali kedis raga biasa pulesina kén kurenan. Yén ngubuh cicing biasa. Pules jak cicing biasa, adan cicing patuh kén adan jelema. Adan jelemané I Sengap, adan cicingné I Devi. Makita iraga di Bali niki, nah, kalau unik, makanya bersyukurlah kita menjadi orang Bali dengan peninggalan budaya yang luar biasa. Pura Pengastulan, luwih san purané. Makanya zaman jani nak ngaé pura, mara bisa ngaé pura, batu selem, ngaé pura macitak barak, leluhur kéné hébat ngaé pura. Iraga sing ngidang nempuh né. Makanya niki wau tenget galangané. Galuh kan bisa kelés. Gelungané malu. Terpeleset secara tiba-tiba. Nih, ampunang neng ngerekam 17, doh anggoné TikTok nih, 17 aja, nah, biasa gitu, neng, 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 tet, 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 gulung gelungan. Nah, ya masalah kulo itu silakan lah. Nanti yang satu warga aja kulo gitu. Ngomongan di Bali, nah, kalau di Kijeman dia bisa aja cupak, jadi Calonarang bin mani lengkap, aduh. Tuh, kocokan ada. Lengkap nih. Ngomongan gumi Bedulu, Bedulu. Ngomongan luang tebén, ngomongan ulu betén, ngomongan pertiwi kelawan yang akasa. Berbicara tentang siklus kehidupan alam semesta. Nih yang harus kita jaga bersama-sama. Iraga pesenina kén anak tua pidan, ya, yén kéné mula dapetang né tamiang da ubah-ubah buin, pang sing iraga kehilangan bentuk, pang sing iraga kehilangan jati diri. Tiang jujur, anggon kendel pang empat bung ayah di kiri wantilané acara LPD, tumbén maan muspa di pura. Puran tiangé jumah nak cenik-cenik. Betarané mekisekan. Dan niki purané gedé-gedé, luar biasa. Tu Aji Bendésa duéné tu. Bendésa merangkap kelian pura, merangkap DPR. Kayakné mangku. Orang rangkap jabatan, tapi yang paling ikhlas tugasnya ngayah. Ini kéweh. Zaman jani iraga né ya sing ikhlas hidupé. Dadi mangku, nanti pang selamet kedidian. Dadi mangku pang selamet gén bakat. Nak lén pang sing bakat selamet, iraga gén aja selamet sing dadi tu. Makanya nak kéweh ya ngomongan iraga hidup di Bali harus ikhlas, harus seken, harus jujur, dan harus saja untuk menjaga Bali. Cuma uling dija kadén ngaturang ayah Calonarang. Suka Tegallalang. Nepuk unying bingung busan. Nggih, nggih, Pak. Tegallalang, Pak. Oh, nggih. Nggih, pening dia. Makelo sing tepuk nu, maka bin bénjang mriki malih nggih. Dolas maksudnya sami penonton sami bénjang mriki ajak beresik. Nak pengunjung lah tugas tu maka tiang niki dak ngajak nyama pang ada ajak mekengan nih. Uli dunian bo watangan bo ngantré nganti watangan. Konén ngeréh watangan bo teka, ngantré, adi ngantré watangan, nunggu BPJS. Jelago ditompél, pél, ih, pél, ku. Ring penabuh saking sanggar anu kéten. Hah? Ya. Ya, guys, apa ya? Ah, gua suka gaya lo, bro. Wah, isi ngeku. Nah, kéten ku. Yén pun ngisi klénéng, ngisi dupa, mara ku. Ah, ya mangku India mangkukan lah. Ini enggak ngorto ini kéné nih. Pél, ku gedé. Aduh. Ini kekulukan. Ah, pél. Dompél, dom, dabang, banten, pél. Dalah suba peteng. Apalang malu gendingané. Bagus. Lah, hati-hati. Nyak sing suud to. Tapi mani kéto. Kenyel nyak tukang bungut ini. Kami laporkan dari Pura Pengastulan telah terjadi keributan antara pengiring penabuh. Pemirsa, sudah terjadi pengeroyokan besar-besaran antara Sekaa Gong dan Tegalalang dengan Jero Mangku Tompel dan akan di-backup oleh Ferdy Sambo. Hubungannya. Ada hubungannya tuh. Kadén di sing layah bahasanya, eh. Nah, kreativitas lah. Kreativitas. Itu macam-macam, Ci. Yo, anu Gianyar, BMW luar biasa ngatur ayah. Apa nih? Yé, ci sing nawang di Gianyar tuh, yo, anu bersatu, BMW bersatu. Ada di mobil ké BMW ada di. Macam-macam di. Oh. Né adané celuluk prematur, keluar sebelum saat. Mau si orta, men. Tuh si asu kedinyak nane. BMW. BMW. Bungut menawan, wow. Da ci macam-macam né BMW, Yoano Gianyar. Oh, né sebetulnya Gus Wirato né kumis-kumis né gedé né. Gus Wirato né tuh. Oh. Makanya dini hebat ngomong né. Duyut nak misi tuh. Wirato Betara. Ngene nuang. Apa masalah ké? Begitu arah gona ké. Nah, nu umur ké nu panjang ké kéto arah gona. Do nyelisi menggantung diri kéto. Memang kebutuhan nak cenik kéto anci. Terbangun dari mimpi yang dalam tuh. Ci demen arang tuh. Kenapi ké sirep ben. Ké sirep cara lelawah, menggantung di dia ini. Oh, ya malu nu tenang bayu. Sudah sehat. Kéné lah kan, mara bangun nepuk rejuna. Kebungut rejuna. Bungut. Makanya ini hebat. Sudah normal, sudah. Ya. Coba pipis dulu, pipis. Jangan ngantuk ya. Ngantuk kamu. Dah ya. Jangan nak gantung dirimu di tiang gitu. Jangan disangkitkan bongnya itu nanti. Kayak nggak ada yang punya kamu seperti itu ya. Ini pecalang renguang ya bos nih. Memang ini pecalang ngunting ruang sirep. Ini pecalang lah. Siteng. Tong. Coba, Pak. Demen. Tepung pecalang gedé-gedé kéné demen. Angkala dini, ya bang ngomeng, ngomeng. Ngomeng. Bungut nyao ngorto. Malah bungut seleguduh. Nah, bungut ya orang di lek, orang di bungut ya. Sing kéngkén. Ayo ngomong-ngomong gumi Bedulu nyén sing nawang gumi Bedulu. Bedaulu. Bedaulu tempat kerajaan terbesar di Bali. Né badan gumi Bedaulu. Beda antara punyan ajak buah. Punyan biu buah no. Betul. Tidak ada sulur ke. Né mula seken gumi Bedaulu. Kéngkén caran cloning itu. Nyén lah gaé to. Mirip ditu masekolah ada biu mabuah nyuh. Hah? Di warung ada, di muka warung tang. Masa? Biu misi, nyuh misi. Apa tuh? Sang Rai. Bungut, Bos. Ay, kalau dini ngomong kerajaan besar, dah awak aku bantu ngomong dini. Nyén sing nawang gumi Bedaulu, kalau dini gumi keramat. Banyak situs-situs baru berjalan ke pura dini pura anu né. Pengasulan. Pura Pengasulan pura dalem ayo. Hah? Pura désa. Tuh, ya, Pak. Dia nggak sebenarnya orang pura désa kalau nanti yang pura-pura belum gitu sebenarnya. Padahal sebenarnya nak mula belum bukan. Oh. Maka dini di pura désa, kalau ada macam-macam, nyén sing nawang pura désa. Déwa Ratu dengan megahnya begitu gapura di muka misi tapol céléng. Bawi, bawi seni. Lah, di pura gedé kéné di Tabanan. Hah? Lah. Liu. Liu cari Tabanan, liu Batu Kau, Tamo Waras. Batu Kau tuh kayangan jagat. Men, ada kayak pura désa ci moné gedéan né. Hah? Kéngkénangé pura désa moné, bu désa ancang sing ada moné lengah. Sing gelah aku mencari di pura ci lengah ci. Désa, désa cuma dua ngara. Ajak telulas mati papat kan udah nih dah. Lu gedé gayu. Makanya kita dini ngomong makanya cang luar biasa demen cang igal main apa? Demen mah bahaya dong. Nih. Deci mempermalukan cang di depan BMW dan ané teman-teman Yoano Gianyar nah. Cang sebagai orang Gianyar kadang ci main ngitungan bis. Binyep sesari ké tunas. Yén cang dadi nak Gianyar, apa bin merasa dadi seniman Gianyar, juari, sing nunas sesari di pura Kayangan tuh. Saya akan pegang pembicaraanmu, saya tidak akan nunas nanti. Tak, ci kan sing nunas, cang kan sing di Gianyar. Jadi, ci minjem, ya, kan? Biasa dong. Ngerti lah itu. Ini ngerti kalau breng-breng saput jangan dong. Dia ketua, bo, anggala nak luar biasa, Calonarang, asal bo Calonarang, gumi Gianyar, aba buin dini di Bedahulu luar biasa, Bedahulu. Busan watangan kan uling di Bitra. Uling Bitra, oh. Watangan dija tingali watang idar-idar pang telu ada, bo. Karena sing ketemu dong, Mas. Sekekat, nu masih cek. Masalahnya ané mati itu sing nganggon Google Map ya. Bener itu apa Google Map mati. Makanya kéto, nah dini, nah di Gianyar kéto, nah kesenian ada wangi, anggala cang inguh, bareng apa? Mungkin. Apa cang di jalané dajan di perempatan ningali ko ini tuh. Pada pura sama tiga tuh. Dalem puri ya? Oh, nemu nak cenik melalung, aduh gan puan. Gan puan, semengan da cang liwat kemo kono mau belanja di peken tuh. Nyén belanja kono. Kono apa sih? Cang, cang. Cang, cang mau berbelanja. Terus masalahnya sama gue apa? Eh, gua apa itu? Saya ngerti, cang. Coba di peken tuh cang mau belanja. Pas peken cang belanja, ditu di bucun peken ada nak cenik melalung. Iseng cang menakon, "Gus, cang udiang, Gus, melalung, Gus." Takonin, Ji. Oh, kéto. "Oh, Pak, tiang sing ngelah baju, Pak. Celana tiang sing ngelah." Anak pedalem cang. Bang cang idip pis. 50 tali bang cang idip pis. 50? Eh, bang idip pis 50 tali. Mau mulih baju beli jak celana. Oh, nggih, nggih, Pak, kéto. Nyok belanja cang, Yésus cang belanja. Bin ada nak melalung. Ané cenik tuh. Sing, ibu-ibu. Apa bukan nang ibu-ibu melalung dini? Iseng cang nakon, "Bu, nak kéngkén ibu melalung, Bu?" "Pak, ampura, Pak, tiang sing ngelah baju jak celana." Bang, idip pis. Hah? Satak, Bang. Apa satak ini? Sama. Sing. 500. Sing. Udah. Bang, aja 10 tali. 10 tali. Ujuk, yo, Pak. Adi 10 tali tiang bang idip pis, yo. Mara panah tiang melalung, 50 bang idip pis. Jani tiang melalung, bang 10 tali. Kudiang tiang beli baju, Pak. Eh, Bu, Bu, lengeh-lengeh. Nyén orang pis 10 tali anggon beli baju. Menang apa? Menang kéné nih. Nih anggon beli penguris ada bulun bubat saja. Itu melalung aé gembrong nih. Kemudian iya bang ci pis 10 tali. Nih, Bang. Cang, Bang. Ini gitu. Cang nguris. Bang langsung ngepetik itu. Makanya kita nak gumi, isin gumi. Angkala ada awang-awang. Busana nak melalung mai. Iya. Liwat bin celep. Iya. Cicing. Lalu. Ya, awak ke banci omong nah. Cicing tu kadang ci jelék tu. Angkala rikalan mayatnya sing dadi cing awak-awak nih cicing. Nyén dadi cicing itu. Nyén. Yén mungguh ni madan di adi parwa, di adi bener bahwa di parwa. Mungguh ni anu nyén dadi cicing tu penitisan Sang Hyang Sarmeya tu. Sarmeya. Sarmeya, angkala sing dadi nang awak ni. Apa luung cicing? Iya, cicing tu nyén dadi cinutut Sang Dharma Wangsa ni madan ke gunung eh. Kenal tidak itu? Iya. Nyén tu. Sang Dharma Wangsa. Sang Dharma Wangsa di pewayang ni. Manggo mi cai. Nah. Mi, mi. Huh? Ngene. Huh? Pandai kita nih. Dewa pada di mangkun. Nu, nu demi. No. Ini cine. Cang nih. Oh, ini baru luung. Atos soji doa ini. Oh. Oh, bu kerasa nih. Cik. Ah, atos. Mi mulu katos sih belek ama aja. Apa maksud tadi coba? Cing, sing ngerti. Makanya gitu. Sing dadi nganu cicing, cicing kan Sang Dharma Wangsa nuntut. Jadi cicing tu polos. Iya, cicing tu paling setia ya, dia cing oleh kegunaan cicing. Ya cicing, ci pedih, ci aja kablak. Hei, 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 dia bini apa sila apa pedih sih? Makanya kutang kurang cicing juang. Jadi kurang jauh dari utang dia. Ini kurangnya bakal Tanjung ci mulai di cicing ke Tanjung ci. Bin teko. Menyin aja, gitu. Cicing aja tuh. Ah, apa kamu ini nanti tiang lecot itu calonnya banyak itu kopler nanti. Mikir nyuang sangih cicingnya malu. Ben nyangih jelema bes ruwet di angkala gitu cicing sing dadi ngawang-ngawang. Sing dadi. Iya, cicing dah angkala naraga harus ngajian sama cicing. Cicing. Iya, cicing. Cing awang kéngkén cicing nih. Awang cicing. Kéngkén. Cicing apa? Iya, nama caru bang, kalau orang caru cicing bang bungkem. Cen den ngomong kadal bang bungkem. Kenapa cicing bang bungkem? Tadi gitu. Banyak somya kalau ini. Maksud cing kéngkén? Asal bang bungkem ya. Oh gitu. Caru paling gede jadi di dunia ini bukan caru cicing bang bungkem lagi. Mana, Bo? Cicing siap, ah, caru siap. Ada caru siap, ada caru siap, beden cicing eh. Yén siap tuh nak sing dadi siap sembarangan. Apa? Siap kelau sing. Apa? Siap berumpun sing, sing. Apa putih? Wangkas. Wangkas ini. Wangkas. Sing dadi ngalih siap Wangkas. Sing dadi ngalih Wangkas di Badung, di Gianyar sing nganggo. Mana itu? Negara. Negara? Wangkas Negara anggon caru gedé tuh. Itu Wangkas Negara dari yang. Bisa. Makanya gitu nang orang cuma cicing. Makanya cara-cara cicing di apa memunyi cicingnya? Dijo. Iya, yen cicing ada memunyi, yen cicing pijani kan nak ngubuh cicing kacangan, oh boy. Makanya jadi gumi mabading, ah. Cicingé jani ngoyong di kamaré, né ngelah ngoyong di sisi. Cicingé jani maati, né ngelah ngamah begerang. Tuni dadi bypass kalau meken ke Sanur nepuk ya ada nak ngandeng-ngandeng cicing, ajak ngandeng panakné, panakné di belakang, cicing di muka, cicing mabaju, panakné sing. Coba pikir tuh. Mabading gumi. Sing mabading, tetep biasa. Cicing adané Nancy, panakné adané Blotong. Oh, cucu di empat jangan cicing adané Virgo. Ané ngelahang Tompel adané. Sing ada lén gento adané. Sing cang bengong nepuk cicing di jumah Virgo, jak Virgo adané. Cicing Tompel. Nanang si Sotrin. Mémén si Nyampeng. Cicing si Virgo. Eh, di taman. Ya gitu, rerama aja dan caca sayang, rerama jadi sayang, rerama. Rerama cén. Dia dengan sayang, rerama cén. Dia tidak sayang dengan rerama. Yén sang rerama biar rerama itu berdua umur 70 tahun tuh kuat hidup. Karena apa sayang dengan rerama perhatian bang jang. Tiap hari tanya aja nang, nanang mau mendap, dia aja nasi dah gitu tanya rerama. Si dia gitu. Nanang aja gitu aja nang makan saut sih. Ini sing saut. Berdorong telu ya. Bangka udah ngutang gitu. Kemudian sing ngutang bebangke, botang bangunnya. Mémé aja nak tanyain. Mémé cang bos saya tanyain cang. Tadi suat. Makan mé, ngajang mé, di sini mah saut. Tadi kita tadi. Agak bongol lah. Makanya renguang rerama dong Haji. Iya lagu beng renguang rerama kena mati bin uang setiban bayu bin seketiban bayu mati. Oh, buang mati ya? Nyén. Kono. Bisa kepekan kono kono. Maunya mati tidak jadi. Oh, okana. Sing okana mémé né. Sini masa ketiga ngomong ini. Jadi benar dong yang ngomong tuh. Oh, iya. Mungkin. Dek, kamu kenapa? Hah? Kamu pingin bubuk? Sini, Nak. Ini. Jangan takut, lemo ini. Duh, duh, ci, Pak, Pak, bejeneng ci bejelek, terus selekutuh lah bungut ci. Hah? Orang terus selekutuh bungut ci, duh, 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 Bapak, be. Sing engkén, nak jeneng jelek, kada jeneng jelek jadi. Nak jadi itu yang penting ngelah gaé, ngelah pis. Jadi bu ci ngelah gaé, ngelah pis, nak lén, kada jinu cara bidan, cara cinta, tai kucing rasa coklat. Jadi banama cinta aja. Jadi nu, saya mikir ngelah gaé, yang penting ngelah pis, biar saya ngelah gaé. Hah? Sing ngelah gaé ini tinggal pis, melengah, jadi gaé alih. Bu gaé alih di jalan ini, liu juga nyampat, jalan liu ngelah gaé, nak mang pis ada. Oh gitu? Pis alih. Oh, pis alih. Oh, makanya jadi terus timpal cang, cang kan bawa mangan gitu timpalnya jadi genep muka toko. Oh, luwung doyan muka toko, luwung usaha dan tuh wangi. Uling jumah saya pun mau pindah banjar jadi. Iya ya. Di Gerobokan. Aduh, bisa ke Gerobokan nih. Polisi ngejuk. Kemudian nak buka toko, jo di melengah tuh. Jam 12.30 toko nak buka. Linggis sangon. Ih, tokonya nih. Toko pisaga nih. Pemaling doyan. Jangan ngugannya orang maling cuma. Enggak lah nih. Orang maling sampi, padahal sing ada maling sampi cang nyemak tali nih kan, sampi ini nutup. Ini Kapolsek cang jumah. Pak Sengap, kamu dibilang mencuri sapi sama Pak Gede Tanglus itu. Nah, ada, Pak. Saya hanya ngambil talinya saja, talinya membat di muka rumah cang. Nyemak cang duduk cang. Iya, cang, Pak. Ya, cang takon kenci, cang nyemak tali ini maling sampi apa maling tali itu? Ya, ci nyemak tali itu tepuk ci sampi apa sing? Sing. Berarti sing. Makanya jemak cang tali karena lantang tali ini ternyata sampi ini teka nutup. Yen yo ngerti sampi ini bener kan kelesen tali ini. Kelek tutup cang. Benar munyi kita yang cang kita tadi sampi itu tuni bungut ci bejin tai. Ketat pasang aja bande. Ada cang belok kita ada cuma pikir gitu. Mun kemudian bungut cang yang cetai. Ih, nak sampi, nak sampi, nak sing lautan, nak dua ya, Dwi Permana. Ane orang sampi sing lautan yen. Ih, dijane sing ndang ngalih anu sampi ndang berpikir. Sing ada, nih, kucit besu. Ini sampi apa kucit sebenarnya? Ini kucit besu. Mungkin, mungkin. Mungkin. Kita perasaan iya kan jadi masalah apa ini? Nih, ci coba, ci coba hitungan. Hah? coba. Dija to unduk, ya, ini ada tepuk tali gitu. Ada talin sampi cuma membat, jemak cang duduk cang, apa cang mulih sampine nutug, jen pelih sebenarnya sampine pelih apa cang? Nah, mana tali sampi apa tali plastik? Tali plastik menggiling, neket di sampi. Oh, berarti sampi ya, ngelah tali ya. Sing tawang sampi ya takonin mau. Oh, ini nyemak sampi nyen. Tang di sini mah sampi sing nyemak tali. Tali nyemak cie. Nyemak tali. Ikut aja sampi ya. Tutup aja sampi ya. Isi ikut sampi apa sing? Isi. Isi ikut pantas. Tadi gitu. Mak, itu ada kisah. Cing, kita masih ngomong nih. Mak, tali sampi, tali nih. Saya tali sampi, tali plastik. Tali plastik ternyata. Benar tali plastik. Isi sampi. Sedang tali plastik ya, nutup sampi ya. Sampi ya. Hau? Hah? Main kan? Apa masalah nih? Iya, tadi tangkap ke polisi karena ia nyemak tali nih. Sampi nutup, ia maling sampi orang tu. Curang maling sampi, ini orang. Nah, apa malu? Polisi ya. Polisi ni takonan dia bilang, "Wah, Ki, udah ada kita dua sama, wah, kita boy maling sampi apa sih?" Udah ciut. Oh, itu nih, yo protes pada cang ngotang, cang alih Pak Polisi, terugane cang tangkep polisi masih di Cang, cang, iya karena iya nyatuan lo. Iya, masa dua aja. Hah? Iya, tangkap ya polisi ya. Hah? Ini kemana sampi? Hah? Sampi lupa saya. Hah? Nah, kemudian mana? Kemudian mau saya ada solusi hidup dia. Terugane cang liu bang munyi ya, iya. Iya, dah. Cang nyebrang di bypass lebih, begitu tangkep ya Pak Polisi. Begitu kan sombong orang bener-bener ya Pak Polisi, cang peliang aja ya. Inggih. Dua aja, Ci. Nyebrang di Bapak ada bypass itu. Iya, bypass. Weh, nak main yoyo kan harus bertangkap. Dia nama yoyo tangkap lemah-lemah sini. Si tangkap di kepala bungut deh, Ci. Lemah-lemah. Ada si bunyi ngempel sini. Sing ada razia kan di bypass, razia si tadi mesandal. Jadi harus mesepatu. Oh. Makanya cang ke pura pakaian mangku mesepatu ciko. Iya, iya, ciko ke pura mesepatu. Cang mesepatu ciko, pakaian mangku, mudeng mangku, mesepatu ciko. Ah, pakai sa? Makanya karena hidup Betara cang rocker cuma. Wes, Betara rocker, apa Betara rocker? Nak gitu sih tadi jadi mesandal di jalannya. Sing dadi mesandal. Jadi mesandal harus mesepatu. Mesepatu tuh betul. Tujuannya terang kie. Nggih. Kenapa harus mesepatu? Kenapa? Karena di rago tuh sing bang mesandal. Sing solusi dah. Sing ngomong udah pada polos. Ngoto ngajak cita percis ngoto ngajak siap boiler gitu. Iya, maksudnya. Mama jadi. Ya, ini semua boiler siapa? Apa ada nih? Ini ada, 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 ini ada, ada, ada. Ini ada, ada, ada. Ini ada, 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 ada. Udi sautan belih, yang sing sautan belih. Dia punya bumat aku bicara ini ada, ada. Angling Darmo. Waduh, mau Angling Darmo. Bisa ngobrol ya, siap boiler. Makanya nih, oh, cara Angling Darmo kena dia. Cang biasa ngoto ngajak cicing, ngajak siap, ngajak bebek, biasa. Iya, iya. Ih, iraga nak hidup di Bali tuh pang harus biasa ngoto. Nak Bali tuh jadi buburon. Kadi rasa kayu aja ngoto. Ah, apa tuh? Dija dengan ngoto aja kayu, awak sih ngomong. Tumpak pangarah. Inggih. Kaki-kaki tiang mapangarah bis lemeng Galungan mabuah nah, apa nged-nged kayu aja ngoto. Keto nak Bali menghargai semua. Ini jadi cicing gitu ngomong. Ye ngurah-ngurah. Ngurah. Sombong cie. Cicing cang rahde adane. Sombong. Au, cicing ci rahde, dadi sengap. Ye, yen jumah cang beburon ane moton, Hah? Celeng kada rasa rara, tetep tuh karena mengagungkan ciptaan Tuhan, bukan ngurah dalam konteks manusia, tapi mengagungkan ciptaan Tuhan, memposisikan dia memiliki derajat yang lebih tinggi dari manusia. Yang gene satuane sebenarnya ci sok asane engke dia ci kan dia tepung Betara asane. Jani buron aja ci ngoto mani ente mani Betara apa aja ci ngoto. Ci tengok dia Betara. Saya ada, dia di bobong dari gimana? Belajar menjadi dari gimana? Kudu mau jadi sok aja di nawang Betara. Saya ada yang kita tepung Betara. Ci tengok Betara. Sing. Suud di mangku. Udah jauh dari suud di mangku. Saya ada yang tepung Betara. Menibi apa kayak jadi pura dalem tuh? Saudara. Tuh, kemudian si negak beten. Ih, negak beten karena ada masalah. Apa masalah? Kene pada dulu, nunas ida dane sami mangda melinggih, santokan, ida, ida, au. Tepuk ji ida medal. Betara tu. Sing tepuk ji, cang sing tepuk cang dia, kene pura dalem tu. Tepuk sing cang. Ada sing. Cang punas gimana? Tidak nepuk Betara. Engke carane. Ada ke babalang. Babalang. Ke babalang. Tuh, tunggu nak kremasi tuh. Tadi kemu oleh Ida Betara. Pang tepuk ya Betarane. Cing ngaé, gén cing soléh. Iraga di Bali nak nepuk Betara tapi dalam bentuk personifikasi Ida. Sing Betara dalam artian Betara uling swarga tedun. Maka di Bali to kayu orang kaki. Kayu orang nini, kaki-kaki, nini dija, tiang pengarah, kayu orang kaki. Oh gitu? Ya. Cicing orang rara, jadi sange to. Ra, sing dadi ngoleh-ngoleh makanan nak déwa bojog itu. Nah, kéné nyén Ra, ajak dua Ra. Jalan yén suba, yén suba, Ra sing kuat dadi jelema dadi bojog, silakan Ra, bo ajak dua ngelahang. Nah, mati Ra. Apa lagi? Apa lagi? Dia bojog. Ada buat bahasa bojog itu. Dia cuman bahasa. Apa? Benar apa? Ya, bojog. Apa? Asma. Oh, iya. Lek mati, dek nyatu, nek tiga lo mau mandi. Ya, saja. Semeton BMW megamel. BMW apa? BMW itu, BMW Badan Majelis. Walah. Apa BMW? Oh, oh. Besik-besik ngorta, jangan barong aja ke ngorta. Nah. Brahma Manu Wisesa. Nah, Brahma Manu Wisesa. Brahma Manu. Artinya manusia keturunan Betara Brahma yang memiliki kekuatan dan kemampuan super dahsyat. Woi. Seperti si mula bungut si cocok tidak di influencer. Apa? Mula tukang influencer, apa bagi? Nah, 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 nah. Atur ya, atur ya. Paman juga bisa. Titiang nunas ring segegong. Para Brahma, Brahma, Manu Wisesa. Brahma Manu Wisesa. Ih, kamu mesra di sana ya, bubuk-bubuk gitu ya. Yes. Aku juga pingin. Sing ae bener jumah, kene apa komunitas madan BMW. Apa? Bungutmu wow. Cang belum ae masih BMW. Apa? Bebek merah warnanya. Aduh, bebek kone merah, bebek itu coklat, putih, selem. Saya ada barak ya. Cik, cang, cik, cang. Oh, bebek sih barak. Apa ya? Bebek cang cuma selem kok. Apa? Bebek. Baru sih kemana? Apa, apa, apa? Apa sih selem? Bebek. Bebek. Nah, Jawa sing bisa ngorang bebek. Apa? Kenapa? Jawa, Mas, dijo, kita beli bebek. Bebek. Yang selem bebek asli nang banyak putih kan. Mana Vaseline? Apa? Angon-angon kini tuh, angon di keramik tuh. Ada tuh porselin, ada itu. Vaseline di sana, Pak. Apa? Nah, takuan dagang komisi, takuan gimana? Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Ya, ini ngomong. Oh, suruh. Titiang nunas ring segegong BMW. BMW. Nunas, mangda nih, tambah di Brahma Manu Wisesa durus nabuh. Nggih. Sekana mengayah. Gumi Bedulu nak gumi seni. Pang bisa ci nanjak ngeraga, pang bisa ci ngejangang awak. Empat ngedap-dapang cai sogét. Caranya. bergoyang bersama-sama di sini dalam acara Calonarang yang ada di Bengkulu. Ayo, ayo, ayo. Hilangkan duka hati dalam hati ini. Kita akan bernyanyi bersama-sama di sini. Yo, kita akan lakukan. Ayo bersama. Kita menari, kita bernyanyi, kita bersama. Sama siapa aku menari? Ayo. Sama siapa aku menari? Aku nggak tahu siapa diriku ini. Dari mana aku berasal? Aku tak tahu, aku ada di sini. Setelah aku cari, aku mencari sesari. Untuk hidupku ini, biar ada perawatan gigi. Hei! Apa? Hei! Hei! Sombong aja. Mijil sira. Sang Bawi Sregi. Malumampas. Angoyot-oyot kadang. Jadi, Uli Somang Hanung medal Sang Hyang. Medal. Sira lagi. Kéngkén sih. Saya baik-baik saja. Aduh, cuma gitu. Bin buahnya langsung aja ke rumah sakit tipes. Oh, ini cerita, masih jawab dah. Apa? Kelipas tuh. Kelipas ada apa? Sing ngomong tipes, penyakit iu pesu jani. Penyakitnya. Gumi adané Kali Yuga. Saja. Cicing mesuang penyakit adané. Flu babi. Cicing rabies. Rabies, oh. Jani sampi mesuang penyakit PMK. Adané. PMK. PMK. Penyakit mulut dan kuku. I siap mesuang penyakit adané. Apa? I siap. Flu burung. Flu burung. Oh. Ada madan céléng mesuang penyakit adané. Flu babi. I kambing mesuang penyakit madan. Apa? Tapi, Penyakit ke komplek. Jadi kita. I kambing mesuang. Kéngkén. Munyiné kéngkén. Kéngkén. Pek. Tadi kita munyiné. Pek. Tadi kita, ha? Pek. Berag kambingnya. Oh, yang kambing mogok? Kambing mogok. Mbek. Mogok tuh. Misi mbek. Dia bas berag, ya? Pek. Dija kambing cicang beli bungut né, gén. Bungut, gén. Nah, cang sing ada bungut né karena ukud ada, cang. Ada cikuan. Nah, cang sing beli. Ukud. Ada cikuan. Ukud. Tapi cang sing beli. Tadi gitu? Dengan cingnya sate, Bang, ini sih. Di ruang kita sana. Ini mula otak ci ekonomis, kan? Mula yén sing nawang gumi, gumi grubug penyakit, jadi rumah sakit semakin liu. Ngomong gitu. Kéngkén. Jam sepan-sepan, Pak, panahan, wan, apa nih? Bejat-bejat jam 11 petang lagi. Kéngkén lah, nih. Panas, cang, eh. Bejat-bejat, kéngkén. Hati-hati, Amalia, tuh. Bejat, kena kebodoh, kena kebus, sama anak kecil. Ih, yén panak, bejat-bejat, misi kebus tuh panak, kena step, pada ando. Lain ke rumah sakit. Gue pelai, Bang, ajak, yén pelai, Bang, rumah sakit, mati, Bang, ayo. Maksudnya ajak ke rumah sakit? Adi sing idang? Maju. Ih, ke puskesmas apa? Adi sing? Maju. Kok gigi carane? Kok gigi? Hah? Kok gigi, anak? Tenang, kurang tadi. Ingat. Sabar, Pak, sabar, Pak, kenapa, Pak? Ingat. Udah, udah, udah. Usuk, udah, usuk. Oh, udah. GPU, ngomong GPU. GPU mah cening pas kebus, toh. Balsam, balsam. Balsam komplit, Pak. Kenapa, ngomong? Anu, kan body, anu. Buat kita kayak gini. Urut-urut, Pak, naik. Oh, urut-urut. Apa, 15 menit, Pak? Hah? Urut-urut. Luas ya, Pak, naik. Oh, nyang luas. Hah? Mana kita? Luas pula, saya. Hah? Ayo, malu. Ayo, ini gelem nih. Panas, eh. Mana nih ngurut, maro? Meme, nih. Mana yang luas? Panas, eh. Mana pula sih, nyén? Dah. Ayo, malu. Ané ngurut, nyén. Meme, nih. Begitu ané gelem. Panas, eh. Ané ngeluah. Panas, eh. Ané pules, nyén. Dah. Né malu. Né panak cine cén. Wayan. Wayan nyén. Yang bongol. Pak, kalau kita bangun ya, jam 11, langsung nih kejar-kejar. Urut aja, Mama. Gitu. Hah, gitu. Nak sing dadi ngawag-ngawag, ngawag gumi, jani gumi bunga. Gumi grubug ke ci. Sing ngerti makanya tangan liburan kena. Ci sing nawang, ci. Dadi ngelimuran kena tapi deng saken tugas. Raga tugas dadi panjak dini madan di gumi. Ané madan? Lemah tulis. Lemah tulis. Nyaga buka gumi jani liak masliuran nyama telah mati. Ketinggal ci kéngkén nyama garap dunian. Telah mati nyama. Besik seka besik mati. Jani, raga majaga-jaga. Kéwala pang sing jejeh ati majaga-jaga magending-gending. Magending. Nah. Ci udah. Magending. Gending. Gending apa ci bisa? Gending apa bisa? Gending éngkén. Ané gending éngkén lagi ci. Gending barat, gending Indonesia. Lagu barat bisa ci? Oh. Lagu barat tuh pelajaran cang. Cang uling cenik apa biasa? Éngkén. Bahasa Inggris tuh makanan sehari-hari. Bahasa Cina, bahasa Cina. Iya. Film wah itu senekel genda itu biasa malu cang uling cenik. Apa, apa? Oh, film apa tuh? Ular putih itu. White Snake Legend. Wah itu Snake Legend. No. Cang nepukin film di CTV itu. Lembaga Sensor Film menyatakan film Wahita Snake Legend. Eh, tulisné Wahita Snake Legend, bacané White Snake Legend. Yén kéto carané maca bahasa Inggris, bin mani ci ke McD, di McD ada és krim uluk-ulukan. Apa dong? Es kone. Es kon. Dong. Lagu Jepang bisa. Lagu Jepang bisa aja bahasa Jepang saja. Eh, kan Jepang bisa kan? Bisa Jepang. Watashi wa Tombel Sang. Oh, watashi no tanjoubi wa juroku nanahachi. Hei. Oh, bisa. Bisa, bisa, Jepang. Bisa. Coba perkenalkan diri. Ah, no, konbanwa, minasama. Minasama, konbanwa. Konbanwa. Lengkong ben bawa. Sing seken nae. Oh. Nama saya Sokir. Oh, nama wa, watashi wa Sokir-san. Nama bapak saya Reguk. Oh, kenapa wa, anu, Reguk-san? Bapak saya tidak memotret. Apa tuh? Di Jepang, ya. Itu apa? Aduh, mana? Oh, oh, gini, gini. Itu bisa? Bisa. Apa? Bapak saya tidak memotret. Tidak memotret apa? Ajinomoto. Ih? Adi Ajinomoto nih. Bapak saya tidak memotret. Bapak? Aji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Ajinomoto. Oh, ben mani lali ci ka pasih nah. Di pasih ada pun nak mokoh majemu, tahu aja bahasa Jepang nih. Apa? Kukira, kura, kura. Gauk sebut gitu ya. Tamu di depan kéné gua gajah tepuk cang tamu Jepang. Nandan, nandan, nandan NMAX kéné ngapu NMAX sret, nandan motor sret. Begitu. Bagaimana kok bisa dandan motornya? Wah, gini, suak. Hai. Eh, pelajin bebahasa, mani yang jani, apa, restoran-restoran beliau buka jani. Ci daftar apa ke restoran apa siapa ke hotel? Bu mana daftar? Apa mulai? Pariwisata. Apa? Pariwisata. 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 Bisa seorang pariwisata. Bisa aja bungut dia. Cang mau mendaftar pidan. Bisa. Di Ubud. Mana kan? Mesti menerima. Ayo saya terima. Ngisi curiculum vitae. Be curiculum vitae, kurikulum vitae. Tulisannya kan? Curiculum vitae. Ngisi curiculum vitae. Mana apa pelihnya? Nama gitu. Apa jenenge? Rencang bahasa Inggris, bahasa Bali nih ada. Aja bahasa Bali. Nama. Nama sucinya. Sang apa tuh dasar nama? Eh, nama tuh bacanya nih, tapi patuh artinya nama. Wayan Agus Golden Sengap, SPD MTF. SPD MTF apa? Sepeda motor. Oh, sing detail. Sing detail berarti si Age. Age. Pasek Tulen. Tadi Pasek Tulen? Sing Bali Age. Iya. Age teh umur. Boleh, berarti berarti address. Apa jadinya? Oh, ar tidak, dress itu pakaian. Tidak berpakaian kah? Itu maksudnya. Oh, celana panjang, sepatu pantopel. Iya. Address, alamat. Berarti boleh, cang berarti B yang kata. Apa? Oh, sek. Apa jadinya? Dua kali waktu SMA. Ané ketara kan tuh, ané sing ketara liusan tuh. Eh, sek tadi ini jenis kelamin. Male apa female? Cang ngangon Samsu sing male ngangon cang. Samsu ngangon cang. Bahasa Inggris luh muani male apa female? Male apa female? Male apa female? Male, ada. Coba deh, male apa? Male apa? Female. Mani, ci kan man maling sampi, jit sampi itu ses. Nak bebungut sing ngomong juga. Yén dia sampai sesep langsung bahasa Inggris tulen. Iya. Oh. Makanya jadi majago-jago, tapi pang liang-liang, bayu sambil majago, sambil meliang-liang. Sing gending apa dong, Bang? Gending jaga dong, Bang? Lancing lanyar pamulané nyadak gending. Lancing lanyar pamulané nyadak gending, pamulané nyadak gending. Gitu. Lancing lanyar pamulané nyadak gending. Lancing lanyar pamulané nyadak gending. Ada, dikit dong. Aduh, kasturi. Tayungané li bungut li. Isi sih bungut li, kan? Ayo. Itu. Oh. Lancing lanyar bungutnyané. Oh, patung. Nelu, nelu. Liu patung kéné, nu di jeroan ada, dini ada masih. Patung. Patung nak liu, anu kreativitas liu. Dini liu mula patung nak. Nih, mau jadi patung aja ngomong. Maro. Siap aja di ngomong. Kayu aja di ngomong jadi patung. Jangan bisa gitu. Tuh lebihan isep dia sampi. Aja, ini lebih lengah, gitu. Apa tulis? Apa tulis gitu? Lah, sih, lah, lah, lah. Lah, jadi. Lah, sing aja pemulune. Hah? Hah? Ci janger golok nih. Wuh, janger golok mana gitu. Lah, apa? Adinya gitu. Adi, patung cara bungut ciri nih sini. Nih, patung nih. Oh, bayangan, bayangan. Ilusi dong. Oh, kurang semangat, Bang. Nah, gini, gini. Sadesak, bego, cak, trio, wah, trio, bedah. Sadesak, bego, cak, trio, wah, trio, wah. CDD, sat, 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 CDD, sat, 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 CDD, sat, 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 CDD, sat, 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 CDD. Iya. Cak, cak, cak. Iya. D, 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 A, apa lagi? Cak, cak, cak. D, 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 A, wah. Wah, cak, cak, cak. Cak, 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 D, D, A. Cak, cak, ini cak, cak, Ji. Ada. Ci, ci, ci. Ini cak, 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 D, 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 A. Cak, cak, G, G, H itu arau. Cak, cak, D, D, G, G, H. Weh, sadesak. Jadi yang mau gendong. Apa sih? Oh, ini kan. Cepat, cepat. Sadesak, bego, cak, trio, wah, trio, wah, beng, cek, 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 cek. Adéné bungut sing orin, ya. Sadesak, bego, cak, trio, wah. Ada patah, kita lagi. Serdecak, bego, cak, trio, wah, trio, wah, serdecak. Bahasa apa tuh? Bahasa jelema, cak, Bang. Becak, anu belum itu. Becak, gitu nih. Serdecak, bego, cak, trio, wah, trio, wah, serdecak, bego, cak, trio, wah, trio, wah, serdecak, bego, cak, trio, wah. Jadi bengong, bengong jadi. Sing gitu, serdecak. Sing, serdecak. Serdecak. Serdecak, bego, cak. Apa sih kawan? Serdecak, bego, cak. Serdecak. Serdecak. Apa? Ini serdecak. Cak, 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 G, G, A. Cak, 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 cak. Tahu, wih, gitu, gitu. Cak, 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 cak. Cak, G, G, A. Cak, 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 cak. Cak, G, G, A. Serdecak, bego, cak, trio, wah, trio, wah. Serdecak, bego, cak, trio, wah, trio, wah. Serdecak, bego, cak, cak. Cak, cak. Cak, cak, cak. Oh, tuh, Bu. Cak, cak, cerde, cak, cerde, cak, tuh, mama, tuh, becak, bungut lo. Ayo. Ayo, sebecak ni cacak tan sing nawang, sing nawang, ayo. Banyak viralnya, ada perkosanya. Ini pantas. Oh. Ojek bu ada ngeraba penumpang, jadi pangkain bondres ngeraba paha celuluk deh. Cek, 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 GGA. Cek, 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 GGA. Aduh. Aduh, lengah, nih. Cak, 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 cangjep. Cak, cak. Coba, coba, Pak. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Cak, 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 cangjep. Oh, orang. Cak, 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 cangjep. Cak, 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 cangjep. Jadi tahu dah, Pak. Mana iyo mau ini banyak, cak, dong. Duduk, blok, kecil. Eh. Nyén ngene. Nyén ada, nyén. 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 Sang, bisa gedé dia ni. Oh, mirip sih. Lu cicing, cicing lemong ni. Bang, besok, walau. Nyén ngene. Tapi ngoto biasa. Udah jauh. Peduli udah bungut boy. Dari jauh. Lija? Ada Dira, Dira. Ada. Satu sih Dira. Takon satu polon. Les, les. Dira. Beli nusuan kono. Beli BMW yo. Eh, uli hijau. Orang, orang. Ajak celuluk ni di nafsu. Ci mulo ngenah itu ci sing rengwang kuran, eh. Oh, nak sih. Eh, ono kelih. Buat kita ini. Sip, sip. Memperbaiki keturunan. Eh, nyén, nyén. Nyén orang lu. Nyén ada nih. Ada nih, ini ada nih. Iya. Nyawa nama sih wanya ada wae. Uli ja. Uli di ja. Uli di, ini siapa? Oh, uli di siapa dia? Nah, yén meju biasanya mau konceng. Eh, tunian ibo dadi celuluk sing takonan malu. Dija umah nyén ngorin mai. Nyén ngorin mai. Kami ngorin ngong mai. Nyén. Ibu Sumama. Pak Ibu Sumamang. Oh, ini Sumamang lah sisi awan. Ngorin mai kalau mau tulis. Ada urusan apa? Kan minta anu banyak ini, banyak minta. Benar banyak apa? Banyak apa, eh? Banyak lemah tulis. Oh, gitu. Hah? Nyén, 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 ini raja di lemah tulis. Oh, Prabu Sunan. Iya. Prabu. Nah, Prabu, ha. Prabu Sarameo. Prabu Sarameo. Hei. Hei. Dah, awak ke mana? Apa, coba? Né badadi liak ulah-ulah laku. Saja. Dot matiang jelema sing nawang jelema, dot ngalih jelema sing nawang umah. Saja. Jadi sing nawang goban ané kal matiang, dong mai lagi dadi ngematiang jelema. Lagian badadi utuh sing nawang tongos. Nah. Jadi ngene nah. Nah. Waké dadi banyak lemah tulis sing ngkirit kena bong marang tak dadi celuluk, eh. Cak, cak, cak. Cak, cak, cak. Pasal jadi. Nah, nah, jadi kalau mau jalan, gen, gen, bani, ih. Né, anggon ané gedé, ha? Apa sebelah? Hei! Waké banyak di lemah tulis. Mula bedik sing kal makirit yang mula ngarepen tak mara tingkat dadi celuluk. Saja. Mirip nyai dadi badé tumpang 11, waké sing makirit. Nah. Yang mula kal madan ngilu nang gumi, waké sing makirit. Ini kada madan gumi lemah tulis. Sing, eh? Wah. Dah, yang lima. Opero pati. Nih, dini waké lekad, dini mula kerbelan. Jadi, oh. Jani ci dot nglawan cang. Jadi kéné nah. Kéngkén, bani. Bani apa sih? Aduh. Nih, nih, nih. Yén né biasa matiang ané madan utusan, kéwala tetep kema ngidih. Ngidih. Yén cai dot slamet melaib, yén sing ada mati ci. Cang, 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 cang. Pilih. Orang, orang, orang. Né ané mara SD kelas 6. Apa tuh? Ada dua pilihan gitu. Hah? Melaib. Apa mati? Pasang melaib kan? Iya. Kéwala kéné. Setondén cai madan melaib, mapan waké suba ngalap ané madan don. Pang sing pocol ngaba doné, dia mabadat. Hai. Belum nempo ai paman ya. Apa, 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 apa? Mana, mana? Adi ada celuluk pulas kéné, nah. Liak ada uluk-uluk, Cang. Jadi gini. Pasti sai manggo sing ngumbah. Apa, eh? Dakangan dong. Tuh, bunga jadi ajak si wong. Jadi kéné, pang sing ninggal kasih, panggil tadi Gusti Madé, mai berjalan. Saat saya. Reden kemadut, inong, inong, inong. Paling benci benabuh. Iya. Ini kan. Waduh, ini pura pengastulan. Ini bodi karang.